Pues hoy vamos a estar haciendo hacks. Bueno, o sea, como ustedes verán. Hoy estamos descubriendo los secretos de Ada. Bueno, el primer secreto vamos a buscarlo en la guardería porque no sé por qué. Bueno, vamos a buscar. Bueno, lo que van a hacer es esto. Van a tener que buscar esto, miren, esta cosa, eso va a estar por ahí. Y le vamos a entrar esas cositas. Y la estrella la vamos a estar buscando. Todas las vamos a estar buscando. Pero a mí me falta la estrella. Así que vamos a buscar la estrella. Bueno chicos, creo que está aquí. Ok. Bueno, mirenla aquí. Y nos estará dando esto, que no sé para qué sirva, pero si se hace así, bueno ya. Y también tenemos otro hack que no hay que buscar personas, solamente hay que ponerlo bien, la hamburguesa. Vamos a hacer una hamburguesa. Muy bien, vamos a poner esto. Creo que es un tomate, ¿no? Vamos a poner esto aquí. Esto, no. Listo, y no va a estar dando otro vez. Bueno, y el otro hack, que sí se va a necesitar una persona, cualquier persona. Bueno, eso es en dado caso que no, por ejemplo, que no tengan el pase para poder tener más personas. Si quieren niños, si quieren niños chiquitos. Bueno, pues lo cargamos, miren, la quito. Ajá, y la pongo otra vez y va a tener el niño. Le voy a enseñar. Bueno chicos, llegamos aquí. Y miren, tenemos al niño. Pero no es de nosotros, miren, pues, ay no. No tengo el pase, nada. Miren, este es el niño, no de nosotros. Así que ya no lo podemos llevar. Bueno, aquí mismo hay otro hack. Vamos a darle porque yo no lo quiero. Bueno, sí lo quiero. Aquí hay dos. Tenemos que organizar estos cuadros como van. Y nos van a dar esto, un poco de agua. Y esto, que es para hacer fuerza, para entrenar. Muy bien. Bueno, y aquí hay otro, que hay que ponerlo a él, que esté furioso. Y se abre. Miren, sí. No hay que abrirlo en otro modo porque no se abre. Bueno, ya. Y aquí va a estar esto. Le damos este feo y miren cómo se convierte. Wow. Creo que la abuela era hecha. Bueno, obviamente en la vida de ella, así que no puedo. Bueno chicos, ahora vamos a estar buscando en la tienda de mascotas, pero tenemos que ir para la escuela para buscar algo que nos va a ayudar para allá. Bueno, hay que ir a la cancha de la escuela. Muy bien. Y aquí buscamos este tipo de pesa. Y bueno, buscamos a la mamá, que ella es la que nos va a estar ayudando el día de hoy.
Bueno, y cogemos la pesa. Y nos vamos. Y ahora vamos a la tienda de mascotas. Bueno chicos, aquí hay muchas cosas y vamos a empezar con esto. Esto es un tipo de juego que te da regalos. Vamos a jugar. Muy bien. Tienen que hacer lo mismo que dice. Vamos a ver. Estoy bien. Ay, mi madre. Ok, 1, 2, 1, 2, 1. Ajá. Ay, sí. Ok, 1, 2, 1, 2. A 2, 1. Ajá. Ay. Ok, 1, 2, 1, 1, 2, 1, 1, 1. Ay, mi madre. Que 1, 2, 1, 2, 1, 1, 1. Ay, mi madre. Ok, 1, 2, 1, 1, ajá, ajá, ajá. Ay, mi madre. Ok. Ay, Dios, eran dos, pero vamos a ver los regalos que me da. Ya no vuelvo a jugar. Unas casitas con una cosa. Con un traje. Un traje para la duela. Van a estar combinados. Y una casa. Bueno. Yo no le pedí eso, pero bueno, vamos a ver. Este es otro de este hilo. Aquí van a estar esto. Y aquí vamos a estar poniendo, aquí va. Bueno. Y tenemos que buscar todas las estrellas de mar. Ya yo la encontré en el mar, pero bueno. Oh, se está muy bien el pececito. Vamos a buscar más estrellas. Que aquí mi regalo era esto. Bueno. Comida para que bien. Ajá. Aquí no se puede abrir. Yo sé por qué. Pues miren aquí. Eso es lo que está buscando. Y una llave. Abre esto. Bueno, vamos a dejársela ahí. Aquí tenemos muchos. Vamos a buscar para acá. Muy bien, aquí no va a aparecer esa estrella de mar. Estoy buscando. Aquí creo, una. Vea, ahí le va a enseñar el secreto. Muy bien por ello, porque si no era por eso, no sabría yo. Y si no es por mí, no saben ustedes. Pero bueno, por Sol Cames, yo la sigo. Ella, ay, miren, una nota panel aquí. Como que lo conozco. Ok, voy para allá. Me lo llevo. Bueno, vamos a seguir buscando. Vamos a poner esa estrella. No, aquí. Faltan 2 estrellas y vamos a ver qué hay ahí adentro. Bueno ya chicos, yo no voy a buscar más cosas aquí. Así que bueno, vamos a buscar ahora el tesoro. Que hay que buscarlo.
Y vamos a ver. Yo creo, si mi memoria y mi sentido de humor no falla, es aquí, porque hay como una aquí mismo. Bueno, vamos a ver. Bueno, aquí siempre está este señor. Yo creo que es aquí, pero no hay fogata. Bueno, aquí hay cosas de pescar. Yo no sé si una opción es aquí. Ay, mi madre. Vamos otra vez. Ya vieron la primera opción. Vamos a verla aquí. Vamos a buscar la segunda opción. Es aquí porque hay fogata. Para. Miren, aprovechando que estoy aquí, miren esto. Vamos a hacer más bolas de nieve. Vamos a hacer otra. Miren, la juntamos. Muy bien. Creo que se puede juntar, ¿verdad? No sé. Ok. Sí. Ya, no más grande, ya vamos a seguir. Y vamos a hacer. Aquí son 3. O creo que son 3. Aquí no sé cuántos son. Ay, no pasa. Oh my God. Vamos a hacer otra. Pero vamos a hacer entonces 2 muñecos. Ya son 3. Bueno, chicos. Aquí se necesitan 2. Aquí 3 y ahí 4. Vamos a buscar ahora unos sombreritos. Vamos a ver si también podemos conseguir uno o no sé cuántos. Pero bueno. Yo creo que con gorras. No sé muy bien. Porque vi que le ponían una gorra. No sé qué tipo de gorra hay. Bueno, este ahorita lo buscamos más ahorita. Bueno, vamos a buscar 2 gorras. No sé cómo. Pero vamos a buscar. Porque de que son gorras, yo lo vi. Bueno, vamos a ver. No, nunca está. Ay, no, chicos. Pero fue fake. Bueno, espero que les haya gustado el video. Espero que sí. Bueno, me esforcé. No sé cuánto, pero me esforcé, de verdad, chicos. Créanme. Miren esa mariposa. Qué linda. Ay, es mi amiga. Bueno, ya. Espero que les haya gustado el video. Bye. Lo espero. Ay, mi madre. Bueno, a la próxima. Bueno, hasta la próxima. Chao.